Langsomepi Development Block lapente Langhin VDC atum cherap chetu pensi Jaipong ahithi along prekjek rong amei padopon. Pini Phaikuni niphai 27 arni adap porphai 11 pen pangchengponsi abarim VDC Chairman Krishna Mohan Basumatary pen mei chariponsi Langsomepi Development Block JE Hingchong Terang pensi alohi kepachini anparta mei kepha alamthe jaiponlo. Pini bangso amei along Langhin VDC Chairman Birsing Timung, Jaipong MPHC meiphu Samsing Rongpi, Jaipong LAMPS ameiphu Hemari Teron, Langsomepi Development Block Gram Sevak Sidhan Rongpi, Mina Ronghangpi, GPC Mamtaj Khatun, JE Hingchong Terang, anparta ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Pini bangso amei along social audit mate kedamtang a-session 2020 pen 21 lapen non kekhibom 2021 pen 22 angbong kopi konatsi sai keklem kechok kechokche ma, anparta kopi athesi kepangtangpon thekthedet ma pu aphuthak setame chethan chimun padopon. Lapente non kevangji abaha apharman kopi koson keklem kedampon pensi sai amo kepavang mate rong arat atum ale kelongponji ma pu heihui alamthe setame chingvaipon. Lapen non nangkeleji Matijong achiklo malom penke sorkar pen keronpon hemso a-scheme setame sai pangchengponpo. Lasi kadokave arat atum an setame kechoklim documents, bank, Aadhaar card heihui chesik ringti lap nangpo puta VDC Chairman pen lamthe jaipon. Dak nelitum Langhin constituency Jaipong ahavar along labangso social audit rong amei kebipon nangkok athe abangke kedamtang aningkan kam keklemtang, halaso akam tangma tangte ma mate kosonsi keklem ma keklemkle ma, lahai amokha social audit team atum vangsi nanglanglo. Lasi ilitum Langhin constituency along akam keklem kemesen pusi mo alang social audit atum a-team atum sitame ningje tekanglo. Neli sitame neli arong lo. Halaso akam kepi ke alang lapu ilitum ex VDC chairman si halabangso akam pi tekanglo. Pen akam kepi tekang pen kam keme sitame mesen pusi mo alang ilitum sitame ningje kang pen ilitum ning arongpiklo. Lasi non kevangji December 14 tarik pen lo pulotangte nelitum non akimi scheme kedengji aphan, action plan kebonaiji aphan nelitum prepare ponpo. Lapen te nelitum neli nanglitum a-media ahoi pen sitame ako rat aphan nelitum Karbi dak Langhin constituency arat aphan choniri abangke lalo je Awas Plus ahem pusitame ilitum Langhin a-constituency angkan 1375 do. La 1375 angbong pen 941 abangke already mane documents upload tanglo. Langhin pen Sarpari Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.